Huisa koktomani bishingti Kwbangma marini brown sugar no khobwi khoroksa drugs baniya khulainai no romkha Takarjala thanani police bini mung mithun miya biniya ko manjakha 290 kotra brown sugar te 22,000 cash rang haino hai feksangnai mani khulainai tuk mungo ongkhore kahaman mari mangkha Takarjala thanani police huisa koktomani bishingti Kwbangma marini brown sugar no khobwi khoroksa drugs baniya khulainai no romkha Takarjala thanani police bini mung mithun miya bini kami ongkha Takarjala thanani nabasantigans amsayo Sangsal hor kutugo bini nogo thangai date khlaimani jaro bini yago manjakha 290 kotra brown sugar te 22,000 cash rang hnoi shawi khnarakha Takarjala thanani usira thinde Burma Chini thani khobor tongo onek din dore no je tini romitu bujangnai mitun miya bo heroin ba brown sugar hini chung saimano abo bo phali tongo gai chung samajo to saimano abo mani hanya chini sikla raga abo chawi ma bapani kok khnaya samaja bibino usingol khai nijini kinangbo borok yorong pore khai tongmaya a bisingo chintani chung khobor mano je mitun miya hinei bo a brown sugar no baniya ba phalai chererong thane phalai bo samaja ekta hamya bata bong khai tong a no sare chung bonorom bagai chung chai tokka chung salbon bom chai tong mani haino chung tini phong khai chung bono naisomui bono chung romkha Roman salao chung bono saske naika bin thani chung tolase ke naika asaga chung tolas ke naika bin thani chung prai 290 ta kuta jeta chung bail siningus bai abo kuta chung manka a kuta jotono bismo kai brown sugar soraja according to chung bono saske chung ma kai no chung bono thana ro mutu ka tobi chung saske naika bin thani chung ramu prai 22,000 rang manka temol kaisa manka according to jehetu abo mani hanya abo belai chini soman bagu hamia on bagai chung bono romoi tui chung tak eres bo khaika ebong bin egen chung kaisa tak NDPS case nahar jakka nahari chung tini bisingor chung bono puto chung phaba khen bagai chung chare lai tonglai acha sir norongni o sai tungo tini to norongni no kaisa success ni chung saimano ke sini o am sero ba Kwbangma jaga ma hera khana bongke bono karai ta alka information ro bopti tong nong thaniwo ebong secretly phono bhai betong jesung mansak chung police rok sudo Takarjala PSC jagan police rok chung sai togo somaj jata hamya jemon chamung hamya ba chini jubok somanj jata chung tolaga khulainai ba kolochi do khainai amti mani hamya bane khane no chung tini orom nai chung khana bo chini romai tongnai ebong chini thani chung jodi accurate khobor mangkha I off phona phali tongo ok phona bo hai keitlangi mal tong chung obosei chung bonoran cha tongnai tai chung elaka basino thani bo jara guardian hinai je okra sakra chungbong thani bo chini koimung amti phanglai rongno chini thani khobor redi chung police ni je raida tui chungbong arrest khainai ebong ain onusare chungbong kuto forward khari borong je saja manani manan bagai chung chai tegi ta chung tonglai acha sar ning sinung ki char sidi ani mungkai rotin da borma ang Takarjala thanani os amacha abo haikeno NDPS e kerongo FIR na hadai sangrong shalomithun miya no dorbar nogoti saka police Takarjala ni simi Ashok ni kokthum Chini Khorang